Ак ку тата питӗ интереслӗ хӑйне майлӑ каллех юпа пек пулать. Лере ҫырни пурччӗ пӗр юпи ҫинче. Питӗ лайӑх паллӑ аялта. Каялла кайӑпӑр эпир ӑна. Че 4-5? Месяцев? Да. Я не знаю. Эх, кружка зелень Женщина вообще? Есть, есть. Кровь, кровь собирай. Пулӑшӑр ачасем. Аҫа пулӑшӑр. Давай. Давай, сейчас рак. Мӗн тума кирлӗ пулӗ? В деревнях-то везде собирают Так. ее. А ты Колбасу хочешь попечь-то? А? Жизнь отданная творчеству. Ну, напишу маленький. Сам Сзади был вопрос. Сейчас. Birinde хӑма пур, хӑма может машина килет, может хӑма Хӑма ҫитет. килсе? Хӑма да бар. Искер, хӑмини? Кайран дать, сейчас, может, хӑйне те кӑштӑка. Магазин ӗҫлемест. Шакырдай магазина тупас. Ну, ну, ҫиме юрамасан. Зачем было? Чем Потратный век вас. Ой, манзихит. Черный. Это же сымынчыл. Сейчас шужим келет. Ай бұрында жетсең, өзен сиречер Краснодарда пілбіріне берін ұштағы? Пойдем сама замережи будет. Да? Самара так же, да? Жер аш бөл. Приземаларах, да? А вот лаях, разве не уже Анда у меня яра щуки. Шоха вредит. А, яра. Сидеть, пыльдинар.